Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, murid-murid yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, insyaallah hari ini kita akan sambung pembelajaran kita dalam bab 17, yaitu rukhsah anugerah Allah Subhanahu wa taala. Dan kali ini kita akan masuk dalam unit yang kedua, yaitulah salat jamak dan qasar, pendidikan Islam tingkatan 2. Oke, dan muka suratnya adalah 118. Sila pastikan Anda membawa ataupun membuka buku teks masing-masing sambil mendengar video pembelajaran ini. Baik, kita masuk kepada objektif pembelajaran. Ini adalah apa yang akan Anda pelajari daripada video pembelajaran ini. Yang pertama, maksud salat jamak. Seterusnya yang kedua, syarat diharuskan salat jamak. Yang ketiga, maksud dan syarat salat jamak dan qasar. Dan yang terakhir, Anda akan mempelajari cara menunaikan salat jamak dan qasar. Baik, kita pergi kepada yang pertama, yaitulah maksud salat jamak. Dari sudut bahasa Arab, jamak ini sendiri bermaksud berhimpun ataupun berkumpul. Oke, untuk salat jamak, ia membawa maksud menghimpunkan dua salat fardu dalam satu waktu. Contohnya, salat zuhur dan juga salat asar dihimpunkan dan dilaksanakan dalam satu waktu. Baik, yang kedua, syarat diharuskan salat jamak. Baik, untuk salat jamak terbahagi kepada dua. Oke, salat yang menghimpunkan waktu ini terbahagi kepada dua. Itulah yang atas tuh, salat jamak takdim dipanggil sebagai salat jamak takdim, dan yang kedua salat jamak takhir yang berada di bawah. Apa maksud salat jamak takdim? Maksudnya adalah menunaikan kedua salat fardu dalam waktu yang pertama. Contohnya, salat zuhur dan asar dilaksanakan dalam waktu salat zuhur. Adapun salat jamak takhir, salat zuhur dan asar dilaksanakan pada salat yang kedua. Dan kalau kita tengok maksud di sini, menunaikan kedua salat fardu dalam waktu salat yang kedua. Jadi itu adalah maksud kepada salat jamak takdim dan salat jamak takhir. Baik, kita lihat pula syarat diharuskan salat jamak takdim. Oke, tengok bagian paling atas, syarat salat jamak. Baik, yang pertama, laksanakan salat ikut turutan. Baik, yang kedua, niat jamak dalam salat pertama. Oke, tempohnya dari takbiratul ihram hingga sebelum selesai salat pertama. Maksudnya, jika kita ingin jamak salat zuhur dan asar, ketika kita salat zuhur, kita boleh niat untuk jamak ataupun menghimpunkan salat asar ini dengan zuhur, bermula dari takbiratul ihram salat zuhur tadi hingga sebelum selesai salat zuhur ini. Jadi itulah tempoh waktu untuk kita berniat salat jamak. Oke, yang ketiga, bersegera melaksanakan salat kedua selepas salam pertama. Tidak boleh diselangi dengan ibadah-ibadah lain. Apabila selesai sahaja salat zuhur tadi, yang mana kita telah berniat untuk jamak dengan salat asar, apabila selesai salat ini maka terus berdiri untuk salat asar. Oke, yang keempat, syaratnya adalah berkekalan musafir hingga selesai salam salat yang kedua. Oke, baik. Yang kedua, syarat salat jamak takhir pula adalah yang pertama, niat jamak dalam waktu yang pertama. Ini sudah kita sebut dalam syarat salat jamak tadi, salat jamak takdim. Yang kedua, masih bermusafir sehingga selesai salat ditunaikan. Oke, baik. Jadi secara ringkas penerangan tadi adalah
Salat jamak ini terbahagi kepada dua. Salat menghimpunkan waktu ini terbahagi kepada dua. Yang pertama, salat jamak takdim. Yang kedua, salat jamak takhir. Salat jamak takdim ini, tengok sebelah kiri, iaitulah salat zuhur dihimpunkan dengan salat asar, maka dilaksanakan dalam waktu zuhur. Menghimpunkannya itu dilaksanakan dalam waktu zuhur. Oke, yang kedua, salat maghrib dijamakkan atau dihimpunkan dengan salat isya, maka salat jamak itu mesti dilakukan dalam waktu maghrib. Baik, pembahagian yang kedua ialah salat jamak takhir. Baik, untuk mereka yang salat jamak takhir bagi salat zuhur dan asar, maka salat itu mesti dilaksanakan dalam waktu asar. Adapun bagi mereka yang menjamak salat jamak takhir bagi maghrib dan isya, maka mesti dilakukan dalam waktu salat isya. Jadi itu adalah ringkasan, daripada apa yang Ustaz terangkan sebentar tadi. Baiklah murid-murid yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, kita pergi kepada unit yang berikutnya, yaitulah maksud dan syarat salat jamak dan qasar. Ada 3 perkara penting, itulah maksud salat qasar, syarat diharuskan salat qasar, dan yang ketiga syarat perjalanan diharuskan salat jamak dan qasar. Baik, kita pergi kepada maksud salat qasar. Tadi Anda telah mendengar penerangan tentang maksud salat jamak. Sekarang Anda akan mendengar penjelasan maksud salat qasar. Qasar ini dari sudut bahasa Arab, qasrun adalah pendek. Jadi dalam salat qasar maksudnya adalah memendekkan salat fardu 4 rakaat kepada 2 rakaat. 4 rakaat. Jadi apa salat-salat yang terlibat bagi salat qasar ini? Yang pertama, salat zuhur, salat asar dengan salat isya. Maka salat-salat ini apabila dikasarkan, dipendekkan akan menjadi 2. Baik. Syarat diharuskan salat qasar. Apakah situasi yang menyebabkan kita boleh salat qasar? Baik, yang pertama dilakukan ketika sedang bermusafir. Duduk-duduk di rumah tidak bolehlah. Kalau berjalan jauh bermusafir, barulah boleh salat qasar, memendekkan waktu. Seterusnya, telah melepasi sempadan kawasan tempat tinggal. Mestilah melepasi ataupun sudah keluar daripada kawasan kita punya tempat tinggal. Tidak boleh masih lagi kita berada di rumah, tiba-tiba salat qasar di situ. Tidak bolehlah. Yang ketiga, tidak berniat untuk menetap melebihi 3 hari. Tidak termasuk hari perjalanan pergi dan balik. Maksudnya orang yang berniat untuk menetap lebih daripada 3 hari di satu tempat, maka dia sudah tidak boleh salat qasar dan tidak termasuk hari perjalanan pergi dan baliklah. Baik, yang keempat, tidak mengikuti imam yang bermukim. Bila mana kita bermusafir dan sampai kepada tempat tersebut, imam yang berada di tempat tersebut, imam mukim, kita tidak boleh ikut salat bersamanya, tetapi kita kena salat bersendirian. Ialah mana boleh ikut mereka salat secara tamam, yaitulah salat secara sempurna. Anda yang bermusafir pula salat secara qasar, memendekkan, jadi tidak matching, tidak sama. Baik, syarat perjalanan diharuskan salat jamak dan qasar. Tadi Ustaz terangkan tentang syarat perjalanan diharuskan salat jamak, dan juga syarat perjalanan diharuskan salat qasar sahaja, berasingan. Sekarang ini, apa pula syarat perjalanan diharuskan salat jamak dan qasar? Maksudnya kita buat dalam satu, itulah kita menghimpunkan salat, dan yang kedua kita mengqasar, kita pendekkan salat tersebut. Jadi syarat-syaratnya adalah yang pertama, mengetahui destinasi yang dituju. Jadi bila mana kita bermusafir, kita kena tahu destinasi yang dituju. Kalau kita saja jalan tapi tidak tahu destinasi yang dituju, tidak boleh salat jamak dan qasar. Yang kedua, jarak perjalanan sahala melebihi 81 km. Maka jarak yang kurang daripada itu tidak boleh salat jamak dan qasar.
Yang ketiga, bukan untuk tujuan maksiat. Jadi kalau tujuan untuk mencuri, merompak di tempat yang jauh, atau pergi tengok majlis karaoke dan sebagainya, tidak bolehlah. Jadi hanya tujuan-tujuan yang dibenarkan oleh syarak sahaja. Oke, seterusnya. Baik, salat qasar, salat yang memendekkan rakaat nih, hanya boleh dilaksanakan jika seseorang musafir berniat untuk tinggal di sesuatu tempat tidak melebihi 3 hari. Oke. Yang kedua, jika seseorang telah berniat untuk tinggal di sesuatu tempat melebihi 3 hari, yaitu mungkin 4 hari atau 5 hari lebih, maka dia tidak lagi dikira sebagai musafir. Maksudnya kurang daripada 3 ataupun kurang masih boleh untuk ataupun dikira sebagai musafir. Baik, yang ketiga, dia perlu menunaikan salat seperti biasa apabila sampai ke destinasi tersebut. Walau bagaimanapun, dia boleh melaksanakan salat jamak dan qasar ketika dalam perjalanan pergi dan balik. Walaupun mungkin dia tinggal di satu tempat lebih 3 hari, 4 atau 5 hari, dan dia sudah tidak boleh salat jamak dan qasar apabila sampai ke destinasi tersebut, tapi dia masih dibolehkan untuk salat jamak dan qasar ketika pergi dan balik saja. Baik, yang keempat, jika musafir tidak pasti tempoh tinggal di sesuatu tempat, maka dia dibenarkan salat qasar sehingga 18 hari. Ini contohnya kalau kita pergi ke satu tempat yang mana kita ada urusan yang sangat-sangat penting dan kita tidak tahu bilakah urusan kita itu selesai, langsung tidak tahu, langsung tidak ada petanda, maka selagi mana kita berada di situ kita boleh salat qasar sehingga 18 hari. 18 hari. Oke, baik, seterusnya kita pergi kepada unit yang keempat, cara menunaikan salat jamak dan qasar. Penerangan pun sudah, dalil-dalilnya pun sudah. Sekarang kita masuk kepada cara menunaikan salat jamak dan qasar. Baik, yang pertama, wajib niat dalam hati dan sunnah melafazkannya. Macam kita salat lah. Baik, contoh lafaz niat untuk salat jamak dan qasar. Oke, ada 2 petak, salat pertama dengan salat kedua. Contohlah kita mau salat zuhur dan asar, maka niat pada salat yang pertama adalah salli fardhu dhuhri rak'ataini qasran majmu'an ilaihil asru jam'at taqdimin imaman atau ma'muman lillahi ta'ala. Jadi pada salat yang kedua, usalli fardhal asri rak'ataini qasran majmu'an ila dhuhri jam'at taqdimin imaman atau ma'muman lillahi ta'ala. Ini contohnya lah. Oke, baik, seterusnya. Oke, jadi tadi kita mendengar tentang niat. Sekarang praktiknya pula macam mana untuk jamak takdim. Oke, waktunya dalam waktu yang pertama, yaitulah salat zuhur ataupun maghrib. Oke. Adapun untuk jamak takhir dalam waktu yang kedua, iaitulah salat asar dan isya. Okay. Untuk turutan salat jamak takdim, dahulukan salat yang waktunya terdahulu daripada salat yang waktunya terkemudian. Adapun untuk jamak takhir, boleh mendahulukan salah satu daripada kedua, iaitulah salat pertama boleh didahulukan kerana salat tersebut lebih dahulu dari sudut turutan waktu. Salat kedua pula boleh didahulukan kerana salat tersebut adalah pemilik waktu. Jadi secara ringkasnya adalah untuk salat jamak takhir. Contohnya jika kita ingin salat jamak takhir bagi salat zuhur dan asar, itulah kita salat kedua-duanya pada waktu asar. Kita diberikan pilihan sama ada mendahulukan salat asar dahulu ataupun salat zuhur dahulu, mana-mana, tidak ada masalah. Tetapi jamak takdim bagi salat zuhur dan asar yang mana dilaksanakan pada waktu zuhur mesti ikut urutan. Zuhur dulu baru asar. Tidak boleh asar
baru zuhur. Oke, baik. Seterusnya bilangan rakaat untuk jamak takdim 2 rakaat, itulah zuhur, asar dan isya. Untuk jamak takhir ya salat yang bilangan rakaat adalah 3 rakaat, itulah maghrib, dan maghrib ini tidak boleh dipotong lah. Oke, hanya salat yang 4 rakaat saja dipotong. Adapun maghrib tidak boleh. Oke, baik. Jadi itu sahaja pembelajaran pada hari ini. Moga-moga apa yang Anda pelajari bermanfaat dan harap-harap difahami. Insyaallah kita akan bertemu lagi dalam pembelajaran yang akan datang. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.